yis-kent ɣer srid akkin-nni. Ṣbaḥ lxir fell-awen, anda ma tellam, anda i d-tettwalim. Bɣiɣ kan ad wen-id-iniɣ ass-akkin-nni, akka i ṣṣbeḥ akkin-nni, yewweḍ-aɣ-id lexbar belli yeɣleq diɣen i tikkelt nniḍen ubrid ass-akkin-nni ṣṣbeḥ akkin-nni, ladɣa wid d-itteddun, mbeɛd mi ara d-ffɣen di Friḥa neɣ ad tteddun deg Iɛeẓẓugen, ilaq kra les manifestants i iɣelqen abrid dinna. Donc, wid itteddun ar Iɛeẓẓugen neɣ wid d-itteddun di Friḥa deg Iɛeẓẓugen ad d-rzun ɣer Tizi Uzzu, ilaq ad ẓren belli abrid yeɣleq di tama-inna. Akka, tura teqqel lɛada, win mi iruḥ kra ad iɣleq abrid i watmaten-is. Ilaq lɛada-agi ad tekkes, ilaq imdanen akk ad hedren fell-as, ilaq ad d-yuɣal ṣṣwab ɣer tlufa am tikini. D acu i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ diɣen deg ubrid yetteddun ɣer Lezzayer, ass-akini di tṣebḥit akini, gar 9 alamma d 12 imahat, ad ilin kra n, ad tili lxedma bac ad installin une passerelle di tama rrif deg ubrid yettɛeddayen ɣer Lezzayer, au niveau n taddart iwumi qqaren Cander. Donc, yezmer lḥal ad tili la circulation diɣenni, ad taɛer la circulation automobile deg umkan-nni. D waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ diɣenni leḥḥut s leɛqel, ass-akini yewwet ugeffur, akka ara d-twalim di tteswira-yakini. Ad twalim tamdint n Tizi Uzzu, ass-akini yewwet ugeffur, yewwet ciṭuḥ. D acu kan, mi ara yewwet ugeffur akkagi, akken teẓram, iberdan yella deg-s, amek i s-qqaren, yella, yettaf-d, yella wakal deg ubrid, ɣef wayakini, imahat, imi ara d-yewwet ugeffur, ad yuɣal d aluḍ, umbeɛd, wid ur yesɛan ara rrwad iǧehden, yezmer lḥal ad ḍrun les dérapages, c'est pour ça, leḥḥut s leɛqel, ladɣa anda i twalam belli yezmer lḥal umkan-nni, yezmer lḥal ad yili wakal aṭas deg umkan. D waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ akka srid di tṣebḥit dagi di Tizi Uzzu, ad ken-id-mlileɣ akka ar sya tameddit, ma yella kra d ajdid, kecmet-d ar Kabylie News Télévision, anda ad d-tafem isallen s lɛejlan neɣ les alertes info, ma yella kra i yellan. Dakini ihi, akka d-tettwalim tamdint n Tizi Uzzu, ass-akini teqqel-d la fraîcheur, imi yewwet ugeffur akini, tettwalim-d akka ṣubblent-d, la fraîcheur di temdint. D waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di xir d lehna, ad ken-id-mlaleɣ di tegnatin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.